Rom bung 10. Ka u le ka nau tla, ka phunpi pawl hi rundamnak ngah hram hai sehla ti cu ka thinlung neihmi zate in ka duhmi a si. An hrangah ziangtluk in so thla ka cam ṭheu. Pathian hrangah cun an ṭang ngaingai ti cu theihpitu ka si. Sikhalsehla an ṭanzia hi a dik lo. Pathian in amah le minung karlak ah ziang bangtuk in rualremnak lamzin a tuah ti kha an thei lo. Anmah tein an lamzin an sial cawp. Curuangah Pathian in minung thawn rualremnak a tuahmi lamzin sungah an lut duh lo. Khrih in daan cu a cemter zo ruangah zokhal zumnak a neitu pohpoh cu Pathian thawn rualremnak a ngah a si. Mi hmuahhmuah hrangah rundamnak. Moses in Pathian thawn remawknak cu daan thlunnak thawngin a si, tiah a ngan ih, zokhal daan ih thupekmi a thluntu cu a nung ding, a ti. Asinain Ca Thianghlim in zumnak thawngin Pathian le minung karlak ah remnak a um ti thu ahcun hiti in a ti: Zoso vancung ah a kai ding, tiah mah le mah sut awk ding a si lo. Cucu Khrih kha van in rung ṭumpi ding tican a si. Leihnuai ah zoso a vong ṭum ding, tiin khal sut aw hlah. Cucu Khrih kha thihnak ihsin hun suahpi ding tican a si. A simmi taktak cu Pathian ih phuanmi thu cu na kiangah a um, na hmur ah a um ih na thinlung sung khalah a um, ti a si. Cumi cu kan phuanmi zumnak ih thu cu a si. Jesuh cu Bawi a si, tiah na hmurka in na phuang ih Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal, tiah na thinlung in na zum ahcun rundam na si ding. Ziangahtile kan zumnak thawngin Pathian thawn rualremnak kan co, kan phuannak thawngin rundamnak kan ngah. Ca Thianghlim in, "Amah a zumtu paoh cu an mualpho lo ding," tiah a ti. Hitiin a zumtu paoh cu a ti tikah zozo khal an tel ṭheh. Ziangahtile Judah mi le Jentail mi karlak ah thleidannak a um nawn lo. Pathian cu mi hmuahhmuah ih Bawi a si ih amah ih hmin a kotu hmuah hnenah siang zetin thluasuah a pe a si. Ca Thianghlim in, "Zokhal Bawipa ih hmin a kotu hmuah in rundamnak an ngah ding," a timi a kim a si. An zum lomi cu ziangtinso a hmin an hlam thei ding? A thuhla an theih lo ahcun ziangtinso an zum thei ding? A thu phuan a si lo ahcun ziangtinso an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtinso thu an phuang thei ding? Ca Thianghlim in, "Thuthangṭha a phuangtu pawl ih ke cu ziangtluk in so a mawi," a ti. Sikhalsehla mi hmuahhmuah in Thuthangṭha cu an cohlang lo. Isaiah amah khal in, "Bawipa, zoso kan thuthang phuanmi cu a zum?" a rak ti. Curuangah zumnak cu thuthang theihnak ihsin a ra ih thuthang cu Khrih kan phuannak ihsin a ra. Sikhalsehla thusuh ka duhmi cu thuthang phuanmi hi an thei dah lo ngaingai maw ti hi a si. An thei ko, ziangahtile Ca Thianghlim in, "An aw thawng cu leikhuavel hmunkip ah a thang, an ṭong cu leilung netnak tiang a thleng," a timi kha a dikmi a si. Pakhat ka sut duh hrih, Israel mi pawl in teh an thei lo maw? Moses amah rori kha hi thusuhnak a lettu hmaisa bik a si ih hiti in a let: "Ka minung pawl iksiknak neitertu ah miphun ih siar tlak lo timi pawl ka hmang ding. Ka minung pawl thinhengtertu ah mi aa phun pawl ka hmang hai ding, a ti. Hi hngak ih ralṭha sinsin in Isaiah cun, "I hawl lotu riangri in in tong, ka thu i sut lotu hnenah ka lang," a ti. Sikhalsehla Israel mi pawl thu ahcun thu a ngai lo le mi dodaltu Israel hnenah sun nihlawh ka za ka san, a ti.